Sirotice moja, nesrećo i muko, ti imena drugih kao i da nemaš. Nešto si mi sjetna, crninom se kitiš, ko da se na pogreb sopstveni pripremaš. Rođena ti djeca pripremaju raku, a ti drhtiš kao preplašena zvijerka. Ali nije čudo što strahuješ tako, jer odavno doboš kožu tvoju mjerka. Nesrećnije zemlje mislim nigdje nema, nit usuda strašnog od tebe većega. A ako te crna pogibija stigne, poginut ćeš tugo od zla domaćega. Mnoga tvoja djeca sinovi nijesu, no pastorci divlji koji mržnju siju. Ko da im nijesi otadžbina majka, od tebe se stide, od tebe se kriju. I na sami pomen imena ti časnog zubima zaškripe, iz dubine reže. Presjekli bi rado svaku nit i vezu, žalosnice moja što ih s tobom veže. To je tako bilo od kad sveti Petar udariti temelji obznani stegu. Još od toga dana nesoji i zloba ne prestaše da se rađaju i legu. Ja od tebe nemam većeg ideala, jer ni dana nema ako nema zore. Niti imam, Bože, pred tobom se kunem, otadžbine druge osim Crne Gore.